Furðudýr vikunar er Wallace flugfroskur. Þetta eru litlir froskar 7 til 10 cm lifi í Indonesíu en þeir eru með húð á milli tanna sem virkar svolítið eins og svifdreki þannig að þeir með því að spenna tættar út og glenna út þessa húð þá geta þeir svifið á milli trjágreina. Þetta er ekki eiginlegt flug, við tölum ekki að þeir fljúi, þeir eru að láta sig svífa. En þetta eru svona hefbundir froskar, þeir verpa eggjum sem er festa undir laufblað og síðan detta halakörtunar ofan í vatnið. Þar sem þar vaksa en afkvæmi froska kallast halakörtur, lifi í vatnið, geti ekki annað en verið í vatni en froskarnir geta svo farið úr vatninu þegar þeir stækka.